Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan berselawat kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita akan menceritakan kisah-kisah tentang Rasulullah SAW dan kisah-kisah tentang para sahabat radhiyallahu anhu. Kisah tentang komentar Aisyah radhiyallahu anha mengenai akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dikeluarkan oleh Al-Muslim dari Sa'ad bin Hisham. Aku bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha Ummul Mukminin, ceritakanlah kepadaku mengenai akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia menjawab, apakah engkau membaca Al-Quran? Ya, jawabku. Aisyah kemudian berkata, akhlak beliau adalah Al-Quran. Dikeluarkan oleh Ahmad dari Jubair bin Nufair dan Hasan Al-Basri dari Aisyah radhiyallahu anha seperti hadis ini sebagaimana dalam Al-Bidayah. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Sa'ad bin Hisham dari Aisyah seperti di atas dengan tambahan. Qatadah berkata, dan sesungguhnya Al-Quran telah datang dengan sebaik-baik akhlak manusia. Maksudnya, Al-Quran mengandung ajaran-ajaran yang kalau diamalkan, manusia akan memperoleh semua mulianya akhlak. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam Dalail An-Nubuwah dari Jabir bin Nufair dari Aisyah seperti ini juga. Demikian juga oleh Ibnu Sa'ad dari Masruq. Dalam riwayat Ya'qub bin Sufyan dari Abu Darda radhiyallahu anhu dikatakan, aku bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha mengenai akhlak Rasulullah SAW. Lalu ia menjawab, akhlak Rasulullah adalah Al-Quran. Baginda akan gembira dengan yang diridai Al-Quran dan marah dengan yang dimarahi Al-Quran. Maksudnya, Rasulullah SAW akan menjadi marah terhadap keingkaran kepada Al-Quran dan gembira apabila Al-Quran diikuti. Dikeluarkan oleh Al-Baihaqi dari Zaid bin Babanus. Kami bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, ya Ummul Mukminin, bagaimanakah akhlak Rasulullah SAW itu? Kemudian Aisyah menjelaskan kepadanya sebagaimana yang dinukilkan oleh Zaid. Dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha berkata, apakah kamu membaca surat Al-Mu'minun? Bacalah olehmu ayat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun walladzina hum lizzakati fa'ilun walladzina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha wara'a dzalika fa ulaika humul 'adun walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un walladzina hum ala salatihim yuhafizun ulaika humul warithun. Sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang beriman, yaitu orang-orang yang khusyuk dalam solatnya, dan orang-orang yang menjauhkan diri dari perbuatan dan perkataan yang tiada berguna, dan orang-orang yang menunaikan zakat, dan orang-orang yang menjaga kemaluannya, kecuali terhadap isteri-isteri mereka atau budak yang mereka miliki. Maka sesungguhnya mereka dalam hal ini tiadalah tercela. Barang siapa yang mencari yang dibalik itu, maka mereka itulah orang-orang yang melampaui batas, dan orang-orang yang memelihara amanat-amanat yang dipikulnya dan janjinya, dan orang-orang yang memelihara solatnya, mereka itulah orang-orang yang akan mewarisi. Quran Surah Al-Mu'minun ayat 1-10. Maka begitulah akhlak Rasulullah SAW. Diriwayatkan juga oleh An-Nasa'i sebagaimana dalam Al-Isbah. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam Ad-Dalail dari Urwah dari Aisyah radhiyallahu anha, tidak ada seorang pun yang mempunyai akhlak seindah akhlak Rasulullah SAW. Apabila salah seorang dari sahabatnya atau ahli keluarganya memanggil beliau, beliau akan menyahut labai. Karena itulah Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat yang menerangkan akhlak Rasulullah SAW. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya kamu mempunyai akhlak yang mulia. Quran Surah Al-Qalam ayat 4. Dalam riwayat Ibnu Abi Saibah dari Qais bin Wahab dari seorang lelaki yang berasal dari Bani Sarah, katanya, aku berkata kepada Aisyah,
ceritakanlah kepadaku mengenai akhlak Rasulullah SAW. Ia berkata, apakah kamu membaca Al-Quran, yaitu ayat sesungguhnya kamu mempunyai akhlak yang mulia. Aisyah menceritakan, suatu ketika Rasulullah SAW berada di antara para sahabatnya. Aku pun menyediakan makanan untuknya. Demikian juga Hafsah telah menyediakan makanan untuknya. Lalu Hafsah mendahuluiku. Hafsah telah lebih dahulu memasak makanan untuk Rasulullah SAW. Aku pun berkata kepada hamba perempuanku, pergilah kamu dan balikkanlah wadah yang digunakan oleh Hafsah untuk menghidangkan makanan itu kepada Rasulullah SAW. Hamba perempuan itu pun menghidangkan makanan yang disediakan oleh Hafsah, tetapi ia sengaja menumpahkannya. Rasulullah SAW lalu memungut dan mengumpulkan makanan yang tertumpah itu, dan beliau serta para sahabatnya memakannya. Kemudian aku mengantarkan makanan yang telah aku sediakan itu kepada Rasulullah SAW. Tetapi Rasulullah SAW menyerahkan makanan itu kepada Hafsah dengan bersabda, ambillah makanan ini sebagai ganti makananmu yang tumpah dan makanlah semuanya. Kata Aisyah, aku tidak melihat ada perubahan raut wajah Rasulullah SAW karena tindakanku itu. Penuturan daripada Zaid bin Sabit tentang akhlak Rasulullah SAW dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam Al-Dalail dari Quraijah bin Zaid bahawa sekumpulan laki-laki masuk menemui ayahnya Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu. Mereka berkata kepadanya, ceritakanlah kepada kami mengenai beberapa akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zaid berkata, aku adalah tetangga beliau. Apabila wahyu diturunkan kepadanya, beliau akan memanggilku melalui orang suruhannya dan aku akan menulis wahyu itu. Ketika kami bercakap-cakap tentang duniawi, beliau juga akan berbicara mengenainya. Apabila kami berbicara mengenai makanan, maka baginda pun akan berbicara mengenai makanan. Dikeluarkan oleh At-Tirmizi serupa ini. Begitu juga Al-Baihaqi dalam Al-Majma' dan dikatakan bahawa hadis Hasan. Abu Daud dalam Al-Musahif, Abu Ya'la, Ar-Rubani dan Ibnu Asyakir, sebagaimana dalam Al-Mutaqab dikeluarkan juga oleh Ibnu Sa'ad. Dilanjutkan penuturan Safiyah tentang akhlak Rasulullah SAW dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Safiyah binti Yahya radhiyallahu anha. Aku tidak pernah melihat seorang pun yang lebih indah akhlaknya daripada akhlak Rasulullah SAW. Aku pernah melihat baginda sallallahu alaihi wasallam ketika aku pulang dari Khaybar pada suatu malam. Beliau mendudukkan aku di atas untanya. Dalam perjalanan itu aku merasa ngantuk hingga kepalaku terangguk-angguk mengenai pelana unta itu. Rasulullah SAW menyentuhku dengan tangannya sambil bersabda, wahai wanita yang sopan, wahai anak perempuan Hui. Hingga sampai di Sahbah, Rasulullah SAW bersabda kepadaku, aku meminta maaf kepadamu ya Safiyah dari yang telah aku lakukan terhadap kaummu. Sesungguhnya mereka telah berkata begitu dan begini. Al-Haisami mengatakan hadis ini telah diriwayatkan oleh At-Tabrani dalam Al-Awsat dan Abu Ya'la dengan ringkas, dan rawinya adalah Thiqat kecuali Ar-Ra'bi, keponakan Safiyah binti Hui yang ia tidak mengetahuinya. Lanjutkan komentar Anas mengenai akhlak Rasulullah SAW dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam Al-Dalail dari Anas radhiyallahu anhu. Rasulullah SAW adalah orang yang paling lembut dan sopan. Dalam cuaca yang dingin tidak menyebabkan beliau menolak air yang dibawakan. Apakah oleh seorang hamba, anak perempuan atau anak-anak, beliau akan menggunakan air itu untuk membasuh muka dan kedua tangannya. Apabila peminta sedekah datang meminta sedekah, baginda akan merapatkan telinganya kepada si peminta itu untuk mendengar apa yang dikatakan olehnya. Baginda tidak akan meninggalkan peminta sedekah itu atau yang berhajat hingga meninggalkan beliau setelah hajatnya dipenuhi oleh beliau. Apabila seseorang memegang tangannya untuk berjabat tangan atau yang lainnya, baginda akan menggenggam erat tangan orang itu dan tidak akan melepaskannya hingga orang itu sendiri yang menariknya. Dalam riwayat Muslim dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, apabila Rasulullah SAW selesai mengerjakan solat subuh,
para hamba di Madinah akan datang membawakan air dalam wadah-wadah mereka kepada Rasulullah SAW. Tidak ada seorang pun yang memberikan air kepada Rasulullah SAW, melainkan baginda akan memasukkan tangannya ke dalam wadah air yang dibawa oleh mereka itu. Kadang-kadang mereka datang pada waktu pagi yang sangat dingin, tetapi Rasulullah SAW tetap memasukkan tangannya ke dalam wadah yang dibawa oleh mereka itu. Dalam riwayat Yaqub bin Sufyan dari Anas radhiyallahu anhu, apabila seseorang berjabat tangan dengannya, baginda sallallahu alaihi wasallam tidak akan menarik tangannya hingga orang itu sendiri menarik tangannya terlebih dahulu. Apabila seseorang berbicara dengannya, baginda tidak akan memalingkan wajahnya hingga orang itu sendiri memalingkan wajahnya lebih dahulu. Rasulullah SAW tidak akan melonjorkan kedua kakinya ke arah orang-orang yang duduk di depannya. Diriwayatkan oleh At-Tirmizi dan Ibnu Majah, sebagaimana dalam Al-Bidayah, dan Ibnu Sa'ad juga seperti ini. Dalam riwayat Abu Daud katanya, aku tidak pernah melihat Rasulullah SAW menjauhkan kepalanya dari orang yang ingin membisikkan sesuatu di telinganya sehingga orang itu terpaksa menginjit-injit kakinya. Bahkan Rasulullah SAW akan menundukkan kepalanya hingga orang itu selesai membisikkan sesuatu di telinga Rasulullah SAW. Aku tidak pernah melihat Rasulullah SAW menarik tangannya dari seorang lelaki yang memegangnya hingga lelaki itu menarik tangannya sendiri. Diriwayatkan oleh Abu Daud secara terpisah sebagaimana dalam Al-Bidayah. Alhamdulillah, itulah sedikit kisah-kisah tentang akhlak Rasulullah SAW. Semoga dengan mendengar kisah ini akan menambah ketaatan kita kepada Allah, kecintaan kita kepada Rasulullah SAW, bahwasanya akhlak yang terbaik adalah akhlaknya Rasulullah SAW. Semoga apa yang kita dengar, kita niat mengamalkan dan menyampaikan kepada orang lain. Kita tutup dengan doa, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.